بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، ويا معلم إبراهيم علمنا، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Axini woro dersunŋa, salan dersu, nangemu sibitin kota, Julhijjan xaso 21, sinen xasu legere, hijiriyan cine 1436. Alla di ɲa, awa, salli dange o ma dersu wutu, do lollo jurunun cababunda, wa haqqu toxo murnu be sumaxa. A gamo maxa miladin cine, 2018 xasu kobundi a tellen kota, a kota bane. O hay noxu be lenki, woni sonoyen babu ɲa de harsa. Haji tuge. Parce que kitabu gumen ŋa, a daga kitabu, a daga awa gollen joppa, at-takhliyatun qabla tahalli. Sonondinde, walla qurandinde, walla yanqinde, labande, sado, awa, an ga yangaranŋunden deberini, sada an bicca cance, na ɲirancuru londa, an yanqini a hana, an bicca xollo, ni yigande lo xollonde, an ni yanqini a hana, ni labandi. Yo, Allan betiyen xa ni ken ŋale haladi, sada an biccaro salle sono hana. A daga sonoye ke wutu batina, i salangume. A daga kitabe ke joppa tawhidi ɲa yi. Haram poro moxo siri. Alla ganni a wo da barajini xeeri. A daga wutu tawhidi ɲa yi, ken ŋa ni gundon conoyen ŋa sondome. Tawhidi. Nalli meniya, nalli awa bange ŋa keta. Sada bicca kiɲe sallijin ŋa, hoyogo a sallijin kane. Hari sallijin ŋa na suro na ɲi ke ɲaxe gama bogu sallen ta sahana. Sere be gana daga joxende an cono moxo ma suro, an do mexen giri. An gana ri nan calli jirege, nan calli. Awa, an calli jikke ga suro suro, an callen bononte ɲani, parce que awa xabesi ŋaŋa. Aha, hayi digamunu be kamma lenki, an gana daga an joxendi, walla an gana daga honpallen ŋa, an ga haju tuge nan duguta. Awa, sunu inga ɲana moxo be. O n daga. A ti, wa man istajmara. ومن استجمر بثلاثة أحجار. Sere be gana awa, kawadun tere. Soninkan xanne na taga kawadun tere. Kawadun tere nden meniya, a ga sono ti ho kawantonŋa. A di giden ko, a di giden ko, xa muru honni sono ira ga ɲana ti ho hoy. Ha, gelli ho kawantonŋa. Ka hitinŋa kendi. Awa, ka hitin tiritoro, andu suratayi, awa, kocunŋutu, andu suratayi, solillomu ŋutu, andu suratayi, anda xoto, an dorome ɲimme wutu, an nan suratayi. Mais, hari no be konanda yere kundu, a ti sere be gana sono ti gidillo musikiya. Aha. يخرج آخرهن نقيا. Gidillo mugu ɲange ŋale halanŋa, gidille legere. A ken boga senne. Walla nati surandi legere, ken cennen bogu. Gidille musik, i ga maxa. An cono tiya, walla gidille mbane ɲani, mais awa, kampu sikki woy. Ko ɲinu sikki woy. An cureti ke, an di tirimba, an cureti ke karawani, an cureti ke karawani. Sikkandi ke an ga sure, an di hayi sobente. A ti ken ŋa ŋa ta. أجزأه. Awa ŋa ta. Walla an ga sono ti ka hitiɲe. An di ka hitin ŋutu an da an palle susa. Hana an do soben bogu. Hillandi an di susa. A do honne bogu. Sikkandi an di susa. A do hoho ma bogu. Awo se. Ji ɲa ga maxa an na daga an na salli jirege an na salli awo se. Walla an ga tamami, an na tamami, a wasa. Xa sere anti tini jagoya, mangandi jiɲa wutu, na ɲilla yanke. An ga na ji ŋutu na yanqi, alhamdulillah. Jatin do hukumun cu bogu no ŋa. Yo xa kebe ga ŋa sana a ha digamunu ke ɲa kam. Aha. والماء أطهر. Xa nan cono ti ji ŋa. Ken ɲa a wasa sonon, ken ɲa hoyne. Ken ɲa sonoyen timmanten ni. Nan cono ti ji ŋa, ken ɲa sonoyen timmanten ni. وأطيب. Xa gide lo muku wa wo sene pati fare sallallahu alayhi wa sallam. Awa, a sono ti a wasa gidi lo munŋa. Ibn Mas'ud hadisen di. Hoyentano ŋa, mafhumun ti digame ke da de. Bon, nanti xo, gidi lo mukuna ŋa sana gella ga na ɲi ji ga nta maxa. Ay, har ji ŋa na maxa. An ga na sono ti gidu ku bane, a wa ŋa ta. Ti sono moxo be ga koni kundu. Har a ga na ji ŋa maxa, jumhurunun banŋe ŋa, bon, a wa ŋa sana. والماء أطهر. Bon, xa ji ke, nan cono ti ji ke, ji ke ken ɲa sonoyen timmanten ni. وأطيب. Awa, a liŋen ni ti yonki ŋa, a laxayanten ni yonki ŋa, parce que an ga na gidi lemme ke wutu, an ga halle surana tay. Halle dingira ke, Alla di taga dingira ne ɲani, hete ne ɲani. Ha, an ga a surana tay, a ra wa dikka ŋa. A ra wa, an ga ma moxon toxa, a ra wa n kutunu, Alla ga torne tay. Xa ji ke ke, ken ŋa, awa, ken ne ɲani. Alla wa sonunu ta, a na susu Qurandi, awa, an ta dikka ŋa, xa an ta mamana. وأحب إلى العلماء. Bon, tuwano maxa, an ga na ɲi kempene bane. I suwa maxa an ga na ɲi kempene bane, kempe ti ji ke ay. Ken ɲa awa sirene. An ga na kempe ti awa sonoye ke bane ti ɲa juran, hoye ŋa, ho kawanto ku, awa ŋa sana, xa i hilli su ga na me ɲa, Alla ga nti susu gollalle maxunu, an na ji ke wutu ken ɲa. Bon, yere kundu, jikkunu wa yere, kun jikkunu, Alla faren ga do xaranŋundi ken ŋa, hari ke babu ga he sallallahu alayhi wa sallam. Al fitra, yangaranta hinu. Ni cross. Yangaranta hinu ni meniya. Yigon do yaxaren ŋa kappa ho yogo di, yaxaren xa bane, yigon xa bane ya, awa ho yogo di. Na yi laxa ɲintu, i maxa gilo buruburu. Hari an ga na i minni ga ro no jin noxon di, maxa ken deberi, maxa gilo, maxa na maxa sagure. Segeɲo, an na kunkutu. Yangaranta hinu ɲani. Intimbinnu an ni si. Yangaranta hinu ɲani. Kitin cegeɲo ndo a wasa tan cegeɲo an ni kutu. Silami maxa an du wara xo ho ɲa te moxo. An ga yogonu ŋalla, masalla, har tuwana xoro, an ga yogonu ŋalla, i hakkile, ŋa ma ken kiniya, i ga ken kappi gollunŋa. O sasa, Alla wa haratine. An dan cegeɲo ŋara na ɲa moxo yogo di. An ken daga sono sasa. An cuno waxati ke. Sobe ke yogo ra to kan cegeɲo ŋure. Asa an kitte ke, an kitti noge ke, misale nda rono sobe ke diya, a yogo ra wa rona to kan cegeɲo ŋure. An ga na salli tay na ɲa wa wure a war arawan callen bononde. Ken ni bane. Arawa ɲana xadi, an cononte ga an dan cegeɲe ke wara na giloni moxo yogo di, a daga halle kutu. A daga an palle kutu. I ga soni gan xannen di, i ga tini hube da ŋa kutu. Soni kontin ken da ŋa kutu. Ha, komi watu o go de ga lomunu lagana, a ga na, awa, a ga na ɲi haju tugene halle ga bakka. Bo hari wate ga nti sere be, a ga na daga haju tuge, anti tokki moxondi. Bo a bakka, anti tokki moxondi. An ga na ɲi sonono fo ke an pentene ya. Bo an ke ndan cege ɲen gilondi na ɲa go moxo yogo di sasa. A sononte ke a ra wa waxatin. A ga na kutu, a ra problème kiɲana. O fare sallallahu alaihi wasallam, a ro do, a ro jogun noxondi no xaranŋundi kesu. Bo ke problème ni minna yi a ga ngaba, o ga haro ga nti ken babundo, o ga hakkile kinni be sui, o lomunu, lomuna bucunu. a do xirsu xoro, o na ku koro. Leminan buccunu benu i menu ra ganti taxunu i gi sege ɲon kutunu. O na dudo xoto, o na ɲagani korosini, o ni sege ɲo ku kuti dangana gemundi, mexen na maxa toxoro ni sege ɲon kutu. Xirsu benu, i yaxa ŋerewun loxo. A yogo wodi a ra ntaxa, awa, lobo wutu, a ra ntaxa segeɲe kutu wo wutu, nanti segeɲen kutunu. I tancegeɲo, kittincogoɲo, yaxa ŋerewun loxo, wono haqilen toxo, a yugo xaso nda yaxarun xaso, wona toxo contrôle nu. Wallahi, axi, waxati no an ga telle xirsu yogonu jura. An ŋini segeɲo ŋale halan payi, mi hinne o ŋeta laga. Parce que i ɲi ra ntaxa yaxen bagandini. Walla ŋa ŋalla fatiye ŋa kiɲene yogonuwa. Seren kara halle ke to, o ra ntaxa sigeɲon kutunu. O na di bulnuwa. Mi fatiye ŋa kiɲene yogonu, an ŋini segeɲo ŋale halan payi, alle semeniya. Mi kesu kite meniya. A xibaren gan ke mbe maxa. Bo silamaxun jikku yogo ani kusuwa. Haqqilante su, sere senne su, a ga na ŋori, an cegeɲo ku ga ale hala yogo di, a wa ɲiqandi. Parce que a wa koyini, a wa a famunu nanti, an conoye ma timmi. Surtout yaxare. Surtout yaxare lendi njaxe. An ken kitten ŋa yiganden di wurondo kiye. An kitten ŋa lomunun cononden di. Bo kesu, an ke nan xawa min deberi, an ke ɲan xawa an cegeɲon korosina xadi. Na ala kulli hal, o ti rasulu ngeri kebe ko ama hamu. O daga mini deberi, nan daga segeɲen fabriqué, na rodwa. An na silami lemme ŋori. Segeɲe fabricante, a na ro duyi, a xa sallini a sumunu an ken pabe an ŋa hayini. Harangan kana. Anta maɲa habe, an ɲa sarana. An ɲa sarana. Parce que sarana ndo habe ntu bana. An honda da. ومن لم يخرج منه بول ولا غائط. Bo ke kundu, an ga na jimbane wutu, walla ngedi, awa, sollumbane wutu. An ga na kohumandi su a keta ma sallaha su timme. Sire be hogama be ga ŋa gelli, بول. Gelli, awa, tanji. ولا غائط. Awa, xuroxama be ga ŋa. وتوضأ لحدث. Bon, yere kondo o ti tanji, ken na doronde xanne ɲa. Mana busi. Soninko ti tanji, a wuro ni tanga ji. Seren ŋa i du tangana ji kebe maxa ra ŋa. Est-ce que an ga na ɲi minni sasa? An tandu mogo mogo nanti hari ji ke honne maxa hentanga. An ti kanne, an tandu korosin, me busi. An nandu mogo mogo, sere be ga ti, amma hiti sere be ga ti silami, a silami ke ngencu, an nandu mogo mogo, amma ga awa ji ke maxa ra ŋa, i ti tanga ji. Bo, tanji ma be ga ŋa, xuro ma be ga ŋa. وتوضأ لحدث. Xa, an daga sali jerege xoso a danŋa ta. أو نوم. Xoso, i ga na ti awa hadesi, tanji ma be ga ŋa, xuro ma be ga ŋa, i xa ti hadesu ŋa ŋa. Bo ke mana ni meniya. Ho yogo haga be ga ŋa, ke be ga n calli jimbonondini, na ɲi xuro he, busi he. Ken ni meni xo hanke. Hankan jambe. Hankan jambe, xuro he, busi he. Ho inte xa he. Ho sobinte xa he. Ɲa xa n calli jimbonondini. Parce que hankan jambe nga ni ho sobinte, ganca nga na hankan jambe doro kebe di tina nan daga yanke. Ɲa xa wa n calli jimbonondi. Aha, sere be hankan jambe dan kita keta, salli birelli, an ga mulla nan daga salli jirege keta. أو نوم. Walla, xuro ma be ga ŋa, busi ma be ga ŋa, hanko ma be ga ŋa, ma an xenqe. An ga xenqe keta, kanne ni meni ya keta. Peut-être meni be ga ŋa. Ha? Ay, peut-être hanke be ga ŋa. An ŋa tu busi ken ken ganni. Anti xenpene sali jirege bane. Iramu ku benu ga ŋa tina nan digi yankiya. Parce que an ga xenqe keta a ra wa ɲaana. Parce que a koni, faren da ko sallallahu alaihi wasallam, nanti halle no ko boto ɲa. Ayeti iramen, ayeti kaccen ni mene ya yaxo. Na yaxo ntoxo ŋuɲini halle sitinte ɲa. Yaxo nga texe bane halle ŋuɲi. Arno kisi, halle ŋuɲinte na yaxon toxi i moxondi, kinni wateɲi. A ga ɲa keta, haram ma xenxe, xuwa bakanga haranga an cogo ga he, kinya wateɲa, keta arno kisi ke. Bon, an xenxe, an giri, salijin taxa maxa. I wa kono nanti, on daga, on daga de. أو لغير ذلك مما يوجب الوضوء. Awa, walla ma hotana ndan kita, hanke ma be ganga, ken ko he, me hodan kita, kebe gana seren kita, i ga tinan na ɲilla an callijinga, awa gelle koso, ado koson cababunu. Koso a da sababunu, koson sababu yogo wa ni xenxonŋa, koson sababu yogo wa ni xitunŋa, koson sababu yogo wa ni turunŋa. Kummenu yogo dan kita sasa an no kisi awa turuwa. Aha. فلا بد من غسل يديه قبل إدخالهما في الإناء. Aha. A so hay murne ke ay. Sallijinŋa maxa. Misale nda an nan calli jinŋutu, an dan puturon calli tayi, sadan bica awa sa soxu honga kiɲene, hanko be ga ŋa an calli jimbono, an ŋa mulla nan daga salli jirege xadi, an ŋa soxu hon callini. An ni meni ɲana, an ŋa an kittu ku hilli yanqini, قبل إدخالهما في الإناء. Alhamdulillah, o ku, o ga le hala berin noxu gebe gebe. O na Allah tiga, Allah geri salli jirege, hinu ku benu kino, kengen ta salle. An ce konte, Allah ntan ki terone de. A digamen do mini a sasa, arawa ɲana, ko misidu laku yogonu wodi sasa, kotinu ko an. I haka jinga an ga salli jiregen. An ga na ri taxu, an ga mulla na salli jungutu. A ɲengendi an nan kittu ku hilli yanqi. Tanu sikki, ta'abbudan. I mexente niyo, i mexente hewo, fare ɲameri betiye ɲani. A ga tan na deberi sallallahu alayhi wa sallam xeeri ya ni di. An ga ma deberi bone ya ni di. An na a wasa a yanqi hana. An ga na yanqi, kebira an nan kitte lo a noxondi. Aha. Wonda. ومن سننه. Bon, keta, a ti قبل إدخالهما في الإناء. An calli jirege yokke ke. An calli jirege yokke ke, awa digame ken do kenɲe. Bon, si Khalilu kamandi ولو نجيفتين, hari hilli senne ɲagana. Aha. Hari hilli senne ɲagana. Walla hari sallijinga bona maxa. An ga n calli jirege ŋa sasa. An da wa me, an di yaxo ɲanqi, an di me mesehi, an ga tina na tanu ɲanqi bane hanke be ga ŋa. An ni meni ɲana. Ŋa wutu juro. Ŋa ille nan calli jinga. Awa an ga na ille nan calli jinga ken batte de, a haxa an ga giri xenxo ɲa di sasa xadi. A fo ka na ɲengendi a xadi, an ŋo ti sonnon ku ɲani, sikkanti kendi, mais fo ka na ɲengendi a xadi ni yanqi sadan bici tumba noxondi. Ken ga ɲa xenxo suyi. Wuro xenxo a geni, walla kiye xenxo a geni. Walla ken ga ɲa xoso suyi. Salliji ken xoni ga nta maxa an pa mulla na li salli jirege ya, man na ɲa ke ɲa ŋali halati. Amma ŋori, Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, wallahi, o ga na wara da battenŋa. Na duɲa hinkintey, a na ɲoge sundananŋa. Wallahi, wala xa yene duna do laxara. Amma konanda nanti, an ga na yi sakka, an ga na ran coxuranŋa, an nan coxura ke konko, tanu sikki, bismillah, tanu sikki, na ɲira me ŋutu kundu, walla an sikki, an na ɲa ko. A ta na ken deberi. Bo, tuwano li na hamu, na hamu, na hamu, hi legere ke yigede, bo, fatanpanciyen debira noxondi. I ti an ga na soxo an coxura ke. An ga na giri. An ga saxi ke noxo microbe nu kubenu ga bakkanŋa. Kubenu ga bakkanŋa, i ga toxan coxura ke. Yanqinden ta dengene, fofon sun ta dengene, an gedi ɲa moxo su di, konkonde ke bane an dengene. Ken ga hangana yi lerini nan caka kamma xadi. A be ga ɲa yi de, mais a ga hayillene katta ŋa, a ga tora kiɲana ŋa. A go yimbe, a ga sollendi bire ba a ga ma hotore. Mais a bogu halle, a ga hotorene. A ta na maxa yiganden pute. Parce que kibi ga bakka ŋa, a yogo wo de, a wa n pete ke noxon da, amma tore ta xa bogu halle. An ga di hute, yigande ke, a ga be ga ŋa garo yigande ke da, an ga di yillandi katti duyi. A wa n torono. Yogo ra wa tini a ma ɲa ɲimme a di ba, ke ŋa na yille katta ŋa, ta ho torona. Est-ce que i ga na ko nan nanti, seren di yimbe n xore li jibandi, yimbe li jibandi, a da kira yala ŋa do debe ŋa, a ma ho toro yirame ŋa. Mais a ri na yimbe ke bagandi, jiba ke di na soxondi na yirame ke ra da di yirame ke bi, an ti ni men. An ti saxi. Itte su ga di, a ga ma ɲa itti bane, itte su ga di yimbe ŋa su di. Mais a ma ho tore, mais an ga na itte ke xoxo. Yimbe ke ga bogu, an ga na ke ɲitti bana nera noxon da wa bi. Ke bire, kibi ga be ga ŋa. Microbe ke be ga be ga ŋa. A ma ho tora ŋa ge ɲa ŋa waxati be, mais a bogu halla ŋa, a ga na yille katta ŋa wa n toro. Donc ke bire, Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ti maxa an kitte ke tumba ji ke di. Maxa tumbe di de. Hibe ga no ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala da tuyinda fen. Aha. ومن سننه. A wa gilli sallijin cunnanun ŋa. أي من سنة الوضوء. ومن سنة الوضوء. غسل اليدين. An na kittun pilli yanqi ken be ga konanda kundu. قبل إدخالهما. I ga na ti يدين yere kundu. Amana إلى الكوعين. Rusuq. An ta katti segeɲanton be ŋa de. An katti kitten xebe cuku. An na kumpana yanqi. Aha. قبل إدخالهما في الإناء. Sado an biti i doppa, an biti tumbandi ji ke noxon di. Aha. والمضمضة. A do na laqqi ke kuju kuju. والاستنشاق. A do na jin puturono noxunnen di. والاستنثار. A do na suɲi baka. Kukundu, awa, sallijin cunnanu ɲani gemme, awala kukundu sasa. O ni jingo lalle maxunu ti hinu menu me o ga kun contrôle na hana o ga tunu nanti ke ji siren no wara wa a go lalle maxunu sallijin wala janaba yanqen. O ni go lalle maxunu ti mene hana, awa, الطعام، اللون، والريح. Bon, ara wa ɲana, wuro ɲana ɲaxen ti jike. Li kello juru ŋa na ino. An di jike, awa, an di ra Allah xendi. Daga me be ga ŋa tun. An di ra nuxunnen di time be ga an di tu. Mashallah. An di tu, gelli la ga jike gollini, walla la ga nta gollini. Mais an di jin joxan kitten de hana. An ɲaxen ŋo ya dumunu xa bor. An ti ke ɲaxe moru. Kulorun tirenni. An dira an Allah kende an ɲaxa xar a xa xa ce. A yaxe moru. Ha, daga min tirendi. An dira nuxunnen di a xo. Soninkan xannen. A wa xo. Ay. A soninkan xannen fetigi. A soninkan xannen fetigi. Parce que nta ga bor a wuren men. Kirtiti a wuren men. Ay, yo, couleur, kirtiti a wuren meni. Hine. Bor a wuren meni. Dumbe. Aha, timen xa. Ma. Time. Ma, ma. Non, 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 non. Parce que xana sonu ka xana. Time. Time. Non, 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 non. Babu. A wa xa xertiti. Hein? I ti kati hankan jambe, a di time ŋa xa xertiti, a wure ni ke ɲa. Xertiti. Non, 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 xarrani, hoye ɲa, xarxaso ɲa. Xar, ken ni xarxaso ɲa. Xertiti, ken ni time. I ga ti xertiti noxo su, ken ni time bure. A ra ga ma time bure fa, a ɲa time ke ŋa, a ga di noxun cu logo. Bon, An di timi, an di ro do a ga xirtite a timinte. Jimbono. Mais xa an di rani an kitten di, kulorun ciren di, an di ra laqqen di, daxamen ciren di, an di ra noxunnen di, awa timen ciren di. Xalas, an ga kontene da gollen ŋa. Ha? Mais sasa ti qabla idkhalihima fil ina. Xorna yere korosi a sede. An na sere gibe ɲa ŋalla. A wa yugundi, a wa yaxarundi, a ga xatewo ɲaana sallijindi. Ken dingiray. An meni ɲaana, an dari sellijire geranŋa, a ni kitte ke haga jinŋa, a na ɲaana subut, na ri raqendi hana. A ga ji hana hana kebe wutu degerendi de. Ha kume ke a haka ken ŋa hana, kebire a ken kuju kujunu, a wa kittun talla ɲanqini. Kondi ken konanda. Maxa mexe lalla xendi. Maxa hora laqqendi, annabi ɲimme nga kannanda kebe. An kittu ku yanqi hana. Ko a gedo ɲamere an ga na giri ken kon xadi sadan bica hoɲa, an kittu yanqi hana. An ga na an kittu ndegeru ku yanqi, kebire an na jilla laqqendi. Xanke nari awa salijire geranŋa. An na a jillan kittendi nan kumen paga hana, an ga ken kuju kujunu, an ga awa kittun talla ɲanqini. Ken ni bidiya ɲa, ken ni sunna ncoxalle maxu ɲa yi. An ga ma moxontu watte an kitana kenda, an ga nta dudo hube jikki. Maxa ken deberi. Aha. ومسح الأذنين. A do torum mesehinde, torum mesehinde ni sunna ɲa. Ha kubenu konanda kundu, kun ni sunna ɲa. Gellan ga na mungu, na ku ɲangen toxono ŋa. Ma a salli jibe di manga sallini nan duguta. An calli jin cire, an callen cire ɲa. Inta ti nan nan caga an callen. Aha. سنة. A ti banan be ni sugadi ku hinu sikki. A su ko humanten peti sunna de. Kittu ku bane yanqiye sunna ɲa. Laqi ke xa kuju, yanqiye ke bane a ga ni sunna ɲa. Jigeronde nuxunnen di a ga ni sunna ɲa. Na suɲi baka a ga ni sunna ɲa. Xa heti ko nanti i ko humanten cuwa ga ɲaana sunna ŋa ayi. Aha. وباقيه فريضة. Salli jingollu kutu. Ken ni ferlan. A geri kube geri sasa, kan nan toxo sasa. Yaxu ɲanqinde, ado kittu. Aha. Mesu ras. Ado xaslu rijlayn. O ti yaxu ɲanqinde, ba ŋa na hara soni kan xanne ɲimme hay. Nanti yaxu ɲanqinde. Bon. O ra tini ke ɲimme hete a digan timmanten ŋa. A digan timmanten ni ga ŋa giya. Parce que yaxun kuni yaxu quoi. An gire ken konda an ga kebe haqqe ɲanqini. Parce que an ga na gire ken konda an ga kebe haqqe ɲanqini. Sinqenti ke heni ken ŋa. Yanqindu ku waxati no anti kiɲene toronŋa. Ya, ani yaxalla ku kubana yanqini, mais ke kundu wajihu. Araben xannen di, an do siren ga na jonko i me a ga kebe labananda, na wutu toro i kati toro, na wutu i maɲinte ŋa kati sinqe. Ke ya toxoni wajihu giya. Giya ɲanqinde, ken ni ferla ɲa sallijin. Maxa, a ga xato ŋa ɲaana minnayi, sere gebe maxa. I ga yanqinde alhalanu dantanto. Yogo wodi a wa yaxu ku giya ke yanqini, i yeso ku yanqini, mais yanqinden ti kiɲene toronŋa. Toro lemme ke, yanqinden ti kiɲene. Fo ke na wutu ke toro, kati ke toroy, yanqinde na ken da wuru su yanqiya, ken ni bane. A xate burbure ɲego hay xadi, yo, an ga sere gebe ŋalla, awa, yeso ku yanqinden di, yanqinde he, mese hinde ɲa. Parce que ni men ɲaana, i ga na jinŋutu, i ni kitten baka jinŋure ya kati jinga kiɲene yaxalla kunŋa. Salaŋume ŋarina konanda, a tan na joxeya. An ni jiɲa tiŋana. Nan doro muku kerindi me nan degere ke haga jinŋa. Na hakke wutu kebe an ga na joxe a ga jurini, maxa jinxa gobondi buru. An na an degere ke, nan doro muku kerindi me na ji ke wutu, na joxan teŋe ke kamma. A na yanqa. A na yanqi. A yanqini moxon ni ke ya. Xa kitten xaye ŋutu. A susa do yaxun. Ken pete yanqinde de. Ken mesehinde. Salli je. Aha. Awa, kiyani. Aha. A ga ti غسل اليدين قبل إدخالهما في الإناء. Sasa an ga na kitti ko yan kata ŋa ro jike noxon. Wo yanqe ke be ga ɲa sasa kun. Ken kontine geli salli jike way wa ma ken kontine kittu ku sene ɲa kate ga ro jike. Mais an cigi ti hoye ɲa, an paxa ri sallijin golle ɲa. An ba sallijin golle ɲa. An ba sallijin golle ɲa. Yebo. Aha. Na nan kiti ndegeru ku hilli yanqi. Aha. Kata ŋa ro jike noxon. O yalla kiti ndegeru ku hilli yanqi nden palle. Mubasharatan an ga jillo nan lakkani nan continue wa, wal ma ɲille ni kun xa yanqi ni tasi ko. No, an ga na kitu ku hilli yanqi. Degeru ku hilli. An ga na ku yanqi. An ga duguta. Tanu ku sikki keta. Kebira an ga jiŋutu. Ha? An ga jiŋutu an ga ro na lakkandi. An na lakke ɲa. An ga na duguta keta an na awa jillo an nuxunnendi. Bo an ga na duguta keta, an ni meni ɲaana, an na yaxa laxu ɲanqi. Bo an ga na yaxa laxu ɲanqi. An ga na ri kitu ɲanqinde na wutu kittindoron como ŋa xadi. Na wutu kittindoron como ŋa na ɲanqarini degere ŋa ma a wasa sege ɲantombe. An na ke ɲanqi. An na nogen xa yanqi ke ŋa le halata. Parce que ni ro hokke quoi. An wutu a geri hibe ko sa na koy nanti an kitun pilli. An na ŋi timba jin noxon ni tabane. An ni sono ni hila. Kata ŋa sali jin jopana. Bon, sasa ken cono ne be ga koni joparu ke. An wutu ken ke murano an na ma jike. A tan ni yanqiya. Voilà. A tan ni yanqi sononde dingira he. A tan ni yanqi, parce que hara ga na ɲi ko mo geri konanda hara an calli, parce que sononde, an ga na sononde, bo an ɲi ni mexe ga na ya. Yo ni ro ko salli jike joparu ni kitan ko. Pour que an na mi ro jikeri mubasharatan. Yo bo. An na yo ken ɲanqi nan yanqi. Yo bo. Bo ken ɲanqi be hanyana hana ke. Aha. Ken ta kondini kapa salli jinga wa ma kondini kape. Comme a ganti kontene salli jinga kamo. An paxa di golle ɲa joppa. An paxa ni salliji ɲa joppa. Yo. Bon, comme an ga salliji ɲa joppana keta, salliji ke ga joppena nda moxo be sasa. A xa di ke ɲa konanda. Mais xa kitu ku yanqinde ke kundu be xa ga konanda kundu. Ha? Sunna ɲani. An ga na toxono ŋa. An xusanta meni ɲa. Na ro jini direct. Ay, jiro mehe. Parce que an ga na ro ji ke noxondi, an gedi kitu ku yanqi. An di sunnan ken deberi wo. Ha? An di sunnan deberi. Amma na joppe, amma ga ro ji ke noxondi. Ken ta abuda be ga konanda ŋa de. Ɲameri betiye ke be ga konanda, an di ɲameri ke a toxono, xa an di sunna ke ken deberi. An da an kitu ku a ro jindi na yanqi, amma jonŋa ɲengendi na yanqi, sunna ke ken ɲeme. Yanqi, an gedi kitu ku yanqi bana, an di sunna ke ken deberi. Mais sunna ke deberinte ke, bo ɲamere xanbetiye yogo ani do ken batten ŋa, sere an di ke ɲa muramma. Ken ni i ro i tundo imbelaxu ke ji ke noxondi. Ngeri ndi n kittun tunba noxondi ndi yanqi. An gelli an man kittun tunba noxondi an di ɲengende an di yanqi. Sadi jin caha. Mais problème ntoxo mene a keta. Ngeri annabi ɲimme ɲamere xannen betu. A geti, an ken di annabi ɲimme ɲamere xannen betu, a geti an na maxa tunba noxondi. Nke ma ɲa annabi ɲimme ɲamere xannen betu. Nke den xallen tunba noxondi. Est-ce que o wa banono a wa fasangunta woy ba? Wonti banono fasangunta koy. Ken ni bane. Bon ni tunba noxondi xadi. A ga na tora yogo ga a kitene a noxondi. Nke be gedi tunba noxondi. Nke a ken tora kitana an ke ŋa kitene. So xa golle ke ken ni, ken ni sallijin golle ɲa. Sallijin golle ɲa ni, digamen pa do, awa, na mexe tunbe diya. Mais sere be ga na ri sasa, a ri sallijin ŋutu. A mungu, a di yaxa laxu ɲaxe. Na kitu ɲaxe. Kati sege ɲa tombo. Ku benu geni sunnanu ŋa, a mi debe. An ga na mungu sunna, an ga ma debe. I tan gollen cire ɲa. An gollen cire ɲa ni, ti tana na ɲille. Xa an ga na wutu, an ga na wuta xanne a maxa, na toxono. Digame ŋa tuwano maxa kente. Yogonu ta an gollen bononte ɲa ni, parce que an giri wuta xanne maxa. Yogonu xa ta ma bono. Xa wanda Allah hayni, a wanda Allah hayni me. An giri annabi ɲimme ke sunna ke fude ti ke be de. Wanda Allah hayni me, an nan ta, an na Allah terinka. Xibare be ga nan kita an da kendi ke ta maxanju. Arno de.